tere , täna mängime UNTURNED'i onju . Kui see lägab , siis mul pole kõige parim arvuti . aga noh , teeb asja ära . ja siis , kui te näete nagu mu background'i siin , siis jah , ma ei saa mitte midagi sellega teha , siis kui ma full screen'i panen , siis natuke lägab ja mulle ei meeldi , kui lägab  nii , siis täna teeme mingisuguse baasi . Oota , mis üldse kutsutan ? Belfast Airporti . Ma ei tea , kuidas me sinna saaksime baasi teha , aga noh , proovida võib . Ma pean hästi palju nagu häkkima siin . Mul on kõrval siin hästi palju cheat'e . Mul on ehitusasjad , autod ja siis mööbel . ja ma mängin üksinda . no mis siis on jah . nii , kas me telepordime või lendame ? ilmselt te tahate , et ma lendan . nii et jah , me lendame . Milline ? Hummingbird , hind või ? Orka , lähme hummingbirdi , kas see on kõige kiirem ? nii , ma tean , et niimoodi ei saa lennata , aga ma tõusen õhku niimoodi tavaliselt . Look at my sexy ass . nii , kus see kuradi koht on ? Vist lähen lihtsalt edasi onju , jah . Suht seal juba , aga noh . Ma ei usu väga , et ma saan seda video kasutada . Oh nice , vaevalt või noh . siuke paat on seal all . ja ma tean . see tuleb väga pikk video  aga noh , ma saan suht igavesti , mitte väga igavesti , aga saan suht kaua ikka rekordida ennem kui mu mälu otsa saab . okei , see võib nüüd hakata läheguma vaikselt . see on mingi helikopter või asi ka juba või ? Oeblja. No puh. Proovime võimalikult täpselt see helipäädil alla maandada. Juba välja. Perfektne. Ma võtan ainukese relva, mis... Ah, fuck. Ja see on Shadowstalker MK2 . haigelt tugev . mine perse . no nahkarid , no nahkarid , mis tahad . ma pean muidugi ennem on ju kliirima ära muidu nagu jah . väga ei saa teha . mis nad troppisid ? Puhast sitta ja nii palju verd . okei . Puts ja ma ei tea , milline Alice-päki see on . no ma võtan igatahes poliisvest . seal tõmmata nahkuseid . Sest jah . Fly away, buddy. What the fuck? Kõik tahab välja omada või ? Paintball gun, really?
Veel vä? Päris palju teid on. Ausalt. No 14 FPS. Pärja. Siis kui ma rekordi, siis ma saan umbes 30-40 FPS. Aga no jah, rekordimine teeb kõik aeglasemaks. Troppi selle... Nii. Hakkame siis... Oota, ma vaatan kähku telast. Alicepacki koodi, sorry, no. Läheb kiiresti. Okei, 253. Nyt mun kirjoitan siin. Siit. No see video võib väga mõtetu tulla ja igav, aga no. Ta on mingi ühe UNTURNED video vähemalt teha selle channelile. At DGT slash 253. Ja nii, nüüd mul nälis peak. Nii, millega me alustaksime? Alustaksime sellega, et me võime uued Shadowstalkeri trommid võtta. See ühes mul ei ole nii halb laska. Puhul siin surnud. Korssi ma nüüd sittagi. Teie võite surra ära. Ah, mine peale see. Seda peeri ja damage need, jah. Selle. Okei, minu arust enam ei ole. Aga see on minu arust. Ei peaks olema. Hui, paneme lihtsalt mingi industrial generatori maha ja safe zone radiatori. Mul peab see olema safe zone. Ma tean, safe zone radiatori selle ennele. Seda koodi. Ah, on ikka. One of 50. Üks neist võib nagu selle kõrval hängari ära katta, nii et ta on 5. Jaagi. Ei plaani midagi siia sisse panna, nii et võime küll. Ja näe, katubki ära. Aga veel üks, mida pakku. Võib siia ukse ette. Siia ka peab öö panema. Võiks vähemalt öö panna. Ei tohiks lägata. No ja siin all näete, et kaua ma olen rekordin ka. Ma ei plaani seda lägata meid, kui ta niimoodi arvatab teaser topooni kõrra. Kõik ei lähe. See on suht loogiline. Sorry. Siia võiks mingi ootamisko... Päriselt nagu... Siis kui mina leian eisse... Siis kui ma rekordin, siis kui vaba ajal mängin kord... Ma leian mingi paari kuuliga, nii... Siis kui ma rekordin... Mine peres... Okei, sa võid nüüd minna... Tuuta... Ma ei taha sind... Mine... Kasvutu... Okei. Sellest ma ei saa midagi teha. Kui ainult F6.
see on seda liigutada või? Ah, mine peresauku. Saa seda liigutada. Okei. Normaalne. Oota, see on see Shadow Stalker skupanja. Kas on võimalik mingi lihtsalt suvakalt leida? Neid. Okei, ma ei hakka, ma enam ei räägi, ma hakkan nüüd ehitama ka. Panen endale natuke muusika. Pigem mitte. Ma pean ka spiinlema koos teiega. See tuleb väga pikk. Okei, hakkame nüüd andma. Anna minu veel. Anna minu enne lokkerid, et ma saan sinna sisse panna. Ärge mõelge seda vasakule. Palun, ärge tehke seda. Anna mingi 7 tükki. Üks on Big Barbed Wire Fence. Teine on Sentry. Okei. Sentry võib ju. Sinna parklas tuleb autod. Kõik muu. Ma ei pea võtta, mis on tuleb. Näete nii üle. Siia üles võiks helikop... Ei, see on helipäädid küll tegelt. See on sinna vanna. Ilgalt. Äkki... Mul veel endale mingi 5 safe zone radiatori siia üles võiks panna. Poh, keegi tules keskab. Ma rebel pean. Ei, ma ei ole rebel. Põrge ma või midagi. Oh god, see on nii palju ilmselt. Need jooni. Ah, mine perse. Ma olen industrial generatori ka reegelt panema, sest põli üks pilm on 24. Vaad. Noh. Paneme siia taha vähe. Siis paneme mingi sinna, okei. Okei. Nüüd peaks sobima. Ma arvan, et Newborns võikil läägab see väga. On üks map. Ja ma arvan, et see läägab väga. Siis kui ma rekordin. Siis kui ma ise mängin, siis see ei läägu üldsegi väga. Läägab juurde. Aga... See on nagu terve linnu väli. On täiesti vaba. Nüüd... Üle ei olnud asja. Autod on seal täiesti. Fuck, me saame midagi seal teha. Autod on suht kõik purud. Okei, me ei plära jälle. Enam tõndab. Kakskend. Ma võin juba praegu panna tegelt neid. See kõlas väga valesti. Võin nii praegu juba panna. Ärge mõelge midagi valesti, siis kui ma ütlen, et nagu midagi seksuaalselt. Ärge palun tehtu. 14 minutit rekordinud ja ma alles pole Barbed Wire Fence maha. Mida vitt? Avlea, ma olen siellä ennäks kodas. No, võib niimoodi teha. Kurat! Oh, muidu, vaadake PT Trackerit on ja ta on väga hea YouTuber. Iga ta on ikka väga hea. Ta vaata vabalt seda videot.
ta on väga hea Youtuber, ta teeb Fanta Forssi täpselt nagu mina. Ja ta võib vab väga vabalt Unturni teha ka. Unturnist videoid võib ta ka teha väga vabalt, kui ta viitsib üldse. Aga ta ei viitsi. Nagu jah, vaadake tema channel, ta on ka väga hea Youtuber. Ma ütlesin juba seda, aga pohvi. Jaa, okei. Okei, ma nägin just siin kirjal, et see video võib lagata. No hui, ma olen lagvate videotega ja arvutitega harjunud. Enkoding. Poh. Võtun pean midagi siia muutmissettingutes. Video output ei ole. Recording 15 jälle. Ei ole võimalik. Output recording. Superfast või? Mul oli Verifast või veel enne muutu fast. Või Verifast siis. Okei, okay, play. Spookin, palun ei, ma tahan ikka nähdä, et paljon on rekordida. Paljon mul rekordida on. No ma mängin kakku täga meil. On siis kui te tahate nagu mingi PvP serverist teha seda. Mine põrgus siis auto. Vesi on põrgu sinu jaoks. Nüüd on. Bitch. Mul peab üks seadus. Noh, on päris jõudnud. Sorry, mul on suht haigem. Okei, okay, jälle. Ärge mulle saa midagi. Kellegi siis... One nine. Umbes 30 midagi sellest. Kui ma tahan selle ära katta, jaada. See on siis Word editisse minna, siis pärast... Näed. Nagu... Ai, ma saan niimoodi teha. Ka võibolla. No, ma igaks transform rotation kaks või ei what the fuck? No mine persse! On mida? Nüüd teleportime siis tavasi. See teleport... Ma ei tea, mis kuradi nimi on, on ju... Belfast. Airport. Mine perjus on. Teleport Belfast Air. Mine perse, ma ei pan... Oh my god. Belfast Air. AIDS pigem. Airport. Yes, it fucking worked.
Ja sit kordan. Kui teda ette tahaks, kui te tahaksite teda. Aga te tahan jääd nii kõdi. Ikkagi. No. Kõdi, no. What the fuck? Anna sa sit. Oh my god, ma olen nii palju pojärd. Shadow Spectre. Anna sit. Ja, pigem mitte, ja. Nii, valime jälle selle. Sigur ma olen natuke eemal, on ju. Nii, lükkame. Suht perfekt, jah. On natukene. Mingi 5 miil peab liigutama, no. No, ei suht perfektne, jah. See võib väga... Ei ole asju. See võib väga mõtetud olla, ma tean. Sorry. Mida fucki, kuradi? Pervert reis. Olga võitlis. Okei, võtame veel. Aja, ma võet. Kooris. Teiega teadsin seda praegu. Ma siit arvasin, et ma tahtsin teada teie, kas teie teadsid, et mul oli veel ja kuratsid end päid seal kodus. Oda, miks tal läks need inventori? Te ei tea nad, mis seda on, jah. Ma olen jõu. Mu hummingbird on veel siin. Ma vist peaksin enne industrial generatorit siia panema ega jõu. Peaksin küll. Ma ei oota sellelt videolt mida väga mida. Juba pool tundi põhimõttelis, mida fuck? Vau, ma arvutan isegi suht vaikne. Mitte et elus oleks või midagi, mitte on lihtsalt vaikne. See on lihtsalt vaikne. Palju veel järgi. Ma mine peres kaks onge järgi või? Põen päevaks selle. Ma suht rage juba. Üks. Anname näiteks 50. Vau, midagi isegi kukkunud mu taskudest. Damn! Ja miks see niimoodi läks? Ma võiks nähe, see on tõelnud. Ei, ma võin siin tõelnud. The fuck? Aigus. Ma ütlen jälle. Midagi enda tausta kohta, et selle kõige praktilise, jah, see ei ole kõige praktilise viis rekordida, aga ma oleksin saanud kuidagi teistmoodi ka teha, aga ma kasutan seda aega ära, kui ma MC ei ole kodus. Mulle väga ei meeldi, kui tema on kodus ja ma rekordin piinik. Vaatame ikka, kas jää mikker on sees. Ma ei tahnud, et jälle sama asja juhtub, mis täna. Tegin mingi 5 minutit videot, siis ma võtasin, oota, kas mikker on ikka sees või? Ei olnud. Noh, kahju. See võtab ilmselt mingi
Mõtlen, et tund aega vähemalt renderimiseks. Renderis. Tasa. Mul on väga, väga, väga kaua veel. Ma speed up, ma timelapse ka ei oska teha. No, püüan. Püüan kiiresti teha. Aga no. Maybe panen midagi muusika tõendale. Aga no. Teie... No. Teie ma ei tea, mis töötate või teeliste. Ones. Veel üks pööre. Aga muidu, kui te tahate teada, kuidas ma niimoodi vajutage H-d ja siis Shift F6. Kui te, no, kui te vaatate oma videosid ja mängid UNTURNEDist ilmselt teada. Aga see töötab ainult single player maailmades ja serverides siis, kui sa oled admin. Ainult siis muud moodi saada. Ma võibolla teen varsti mingi prison base ka, kui see video... Kui sellel videol läheb hästi. Aga saab viue laike ja niimoodi. Minu arust UNTURNED on mingi... Ah, mine peres, ilmselt oli vaja. Oota. Okei, ma olen tagasi. Ütlesin tõest tempsil, et ära lärma ka midagi siukest. Sest me tahame background hääli siia. Ja nüüd võib natuke ka jääda. Aga suht suva... Ah, mine peres! Kuus kents, kurat, võtaks. Ma võtsin ikka eelarva. Täppi. Inventori täis pildis on võtsin. Väga toitev isegi. Siis kui sul on mingi toit nullis. Siis see võtab suu. Okei. See võtab suu 100%. Miks mu content nii valesti kõlab? Aga ma ise mõtlen vasakule, et pole väga... Kui te pole asjadest läbi käinud, siis... Siis teil ei ole ainuks probleemi. Aga jah. Ma olen igasuguseid asja teinud, ma ei ole. Ei ole väga palju asja teinud. Ma ei tee seda väga perfektseks. Finished product tuleb väga äge. Seda ma võin öelda. Seda... Towerit seal saab isegi suht hästi ära kasutada. Ah no, torni. Mõned muotööd ei oska inglise keelt. Mitte PT Tracker, ma ei mõtta siin. Ma lõpetan siin. Ma ei tea seda mingi. Kahe osalis videot. Ma tead, selles kahe osalis videot tassin anda.
No mine... Pärast, veel vä? Headshot, motherfucker. On minna peres vä? Oh fuck, poljarit tulid. No, tšau. Peace. Ma peaks väga safe sorry teed riidu. Sorry, ma ei tea. Ma ei nüüd tagas minna. Lõpuks. Ma ei tea, ma panen endale oma ühekat. See võtab suht kaua aega. Või mitte, sest ma ei... Puh, noh. Ma panen endale telefonist muusikat. Ja ka rollapidega kuulan. Nüüd ei pea. Kuulama. Mis sitte muusikat ma kuulan? See asi on mu telefoni. See hoidimed on. Kui te taate peana. Persse, ma oleksin pidanud selle ingliskeelseks videoks tegema, aga suht Ups. Okei. Vaatame. Normaalne. Nüüd lähme siia. Ma olen endale... Ei pane midagi. Ma annan endale industrial generator, mis on... 1.3.0... Jah. Kondlik on päris. Ah, fuck. Praktilise kohta ikka on, jah. Oota, jah. Ma taas medkit jäändal on, jah. Norm. Neil siin peaks ka industrial generator olema. Aga mis neil on? Mitte sittagi. Ära näe mind. Saik! Te näinki kadas. Kolm industrial generatori on jõudsin. Aga mine persse. Mida? See tuleb põkkama täiesti. Teist persest. Nii ruda inimesed, noh. Veel, jah. Nüüd ole, näis. Aga mine... Papioredo... Suht ei. Kui jõuds alles ma ei kuule, siis kui mingi background hääled on. Selle on ja ma olen kasutasin ära jäänud.
Nüüd peaksid suht iseenes tööle minema. Suht iseenes. Väga loogiline lause on, nüüd peaks suht iseenesest tööle minema. Lähedki. Iseenesest. See oli suht loll lause. Okei, nahkarid. Siis kui ma lähen korraks... Cape Rocki korraks. Ja siis kui ma käin seal Cape Rockis ära, siis ma tahan, et te oleksite kõik kadunud. Teleport... Spaceless... Cape Rock. Ma olen seal kunagi käinud. Mida fuck ja kuradi? Mõni see. Mis see on siis? See näeb välja nagu mõni. Mu tüüb on jah. Belfast Airport. Nii nahkarid, kas te olete siit läinud? Oh my god, nii fucking rude. Te olete ikka veel siin. Pikini. Tossin ju te lähed ära. Nüüd pohe. Ta ei näe, ta on pime, noh. Kus silmad on pois? Oh fuck, ta nägin mind. No. Rip. Kuidas? How the fuck? Töötavad on ju. Nii. See shit siin ümber tähendab, et see töötab. Vaatame. On mine... Mida fucki? What the fuck? Okei, kiitisti. Sest... See on... Numerok... Ei, vaja see. Vano... 50... Aa. No fuck. No jah. Lag. What the fuck? Okei. Kõik on absoluutselt kõik on siin nagu. Bitch. Okei. Lähen jälle. Ina on vähem joo. Või mitte vähe. Nüüd võiks mingi endors... Kui see ei tööta, siis siin võiks mingi kuradi industrial safe surrender. Kõik zombid on nüüd siin. What the fuck? Ah jaa, siis küll... Nahkarid, tulge siia. Oi, vaata inimene, jookske. Jookske ta juurde ja sööge ta jõud ära. Mis, teil on mingi probleemid või? Mis te tahad? Mida? Tulin teie koju ja mõrvasin teie pere ära. Mis teil mu vastu on? Päriselt nagu. Ütle üks... Okei, see oli... Tundu, et... Ajah... See oli tundu, et oleks zombisi tööl, no mõni võibolla. Okei, mis ma veel siin modifain, okei. Get it see... Mis see... Sentry oli, sentry... Fakkus sentry kannan. Oodake, technical difficulties. Sentri, okei. 1, 3, 7, 2. Nagu ma siin tead. 4 annam endale. Ok.
ja mis relva ma annaksime neile? Ma tean, Shadowstalker MK2-ed. Ei annaks. Okei, see on nahkar, see võib surma. Aga äkki annaksime. Mis te arvate? No kaks siin. Mine. Mõlemad sai. Kui tuled minu juurde, siis neil tuleb halb päev. Võt, see on legendari või? Aga mida? Ai, epik robotor, et... Võta siis need ene, no tegelikult siit võib näha, aga sova. Praegu pole siin väga palju midagi tehtud. Mis helikopteri me siia paneksime? Orka vehikle 1, 3, 4 on minu arust orka. Jaa, fädes. No suhti. Hummingbird, sa oled hea. Mine peale sa. Sa oled hea helikopter. Mine, miks? Miks sa teed seda siis? Kurad. Tule, keegi näid. Või kuulnud. Give this slash 4436. Die. Shit. What the hell? Die. Oh shit. Lada see barbaire. Elud ei läinud väga alla. Paar elva läinud. Nüüd sa lähed perfektselt, on ju. See sitta. Näeb peres. Hausab väga. Mis sõõn natuke. Okei, sorry. Okei. Tundub, et... Siis kui ma teen päris elus ka peelt, et see on või siis... Mu elud lähevad ka suht 100% on ju. Okei, mida nüüd? Bulletproof klassi võib küll linna panna. Give it this class. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Midagi ei juhtud. Jah, kindlasti. 8 läheb. Ilgelt 8. Näis. Üsna perfektne. Või väga mitte perfektne. Anna mingi üks piksel. Sura. Tääre epicness. Epic gameplay.
siia võiks mingi mannekeenid panna ju. Oota, see ütles mingi videosettingute. Output recording. Sorry, kui ma nagu... jah, teen niimoodi kogu aeg. General video settings on see. Kui me leias, ma väga palju ei ole ka siin. Okei. Ma leidin midagi. No 45 minutit. Väga vähe on tehtud. Siia väga pole väga... Siia väga pole väga... siia pole väga midagi vaja teha. Väga panna. Nii et... No ma panen siia mingi metal rifle rack sinna ka. Siis panen mingi grizzly echo... Oh my god, this is perfect. Siis panen mingi grizzly echo sinna. Ma panen selle klaasis väljast... Suva keegi paija sinna. Parem küsida, kui võib. Konga. Oota, mul on põrtsuks ka. Ei, see on kuraasjuks. Okei. Kaks on enne. On mine perse. Kurat. Okei, see, sorry. See kõlas väga halvasti praegu. Oletan peal YouTube, kus midagi video on midagi. Usaldage nii selle kiiresti. Sellega läheb tegelikult väga kiiresti. Nii, video otsitud. Haindiga siia. Jesus. Hmm.
Anushka. See läheb väga valesti, ma ütlen sulle. See läheb väga valesti. Oh, sorry. Vedas, igatahes. On mine. I'm tripping balls right now. Barrel roll. Yeah. See ei ole mingi flight school, on ju. Sorry. Kohe. Maand on, on ju. Ma ei usu, et ma saan maanduda sellega, aga... Okei. Väga kiire auto. Perfect. Päris, mida te teete? Fuck. Direkt. Mida? Päriselt sentrid. Okei, 52 minuutit. Tal on juba rekord. Mida? Päriselt. Anna mine. Päriselt. Ouch. Siia ka. What the fuck? Give DJ T. Ma arvan, et ma panin DJ R. Päriselt. Ma panin 1443. Mis on selle relva ammu. Oh, fuck.
muidugi on mul nii lõll. Kõik teevad juba seda tegelikult. Mõnes see päev, see on väga mõn see peas nüüd ole see kus võrem peal kaks võtta that minnex Koncentreerun praegu. Okei. Mida veel teha? Okei, vaatame, mis me veel võiksime teha, mine.
tööd. Need, ma arvan, pan hängaritesse. Need. Wow, bullshit. Siin võib... Siin võib pedrolli panna. Seal, sinna võib... Counterid, kapid panna. What the fuck? Oota korraks. Oota keeli. Võtsin mütsi sellepärast, et... Muidu... Jah... See... Päika paisb silma. Vihka päikast. One v one mini... Rip. What the... Ma olen tund aega ja... Üks minut rekordinud. Ma arvan, et see on suht igav. Oota. Kakskend. Ah, nais. Vaht, sora. What the fuck? Ma panen midagi siia, siis ma lihtsalt panen siia. On see nii perfekt või? Jah. See on perfekt näge isegi. Perfect. Not really. Aga, ah, nice. Nüüd ei ole see talle. Siia äkki.
ja võiks mingi lennuki panna, kaanuskas, ma ei tea. Mitte millegi muu ideid. Mul tunne, et see läks... What the f... What the absolute F nagu... Oh, nice redel on isegi. Kun 26... Kolm umbes. Oh, mine! Siin. Ma panen siin nelja peale. Ma siis klikin seda. Aki. No, suht täpselt. Suht. No, natuke mööda. Oh, fuck. Natuke mööda, kus ma... Kurrad, mida ta teeb nagu? Retard. Fuck. Okay. Ärge älge kellegi letma. Suht, aga isegi päris aga. Päris hea isegi. What the fuck? What the hell? What the okay, come on, yokes on okay, son. Hey. Oh, what the hell? Okay, me saame mingi vehikali siia spawnida. God. Okay. Ei, sange. Ma arvan, et on uska, aga... What? Urge. Yeah. Tuna sandwich või? Jaa, see oli tuna sandwich. Ha, mida veel? Oh god. 10 juba rekordinud. Ja ma jälle suurtsitegi teinud.
1220, mingi 20 umbes. Palju. Okei, see pole 17%. Grizzlyd ainult siia. Oota, ma ei... 20 metal rifle rakke nüüd. Aga mida? Ma nagu ausalt. Panin siia sisse Give DJT. Okei, mu freimid praegu trupp, jah, kukkulid päris palju. Ajam peal nagu indigo berisid, blueberisid, siia võib panema. Okei, ma ei ratsi seda video pärast vaadata. Sest ma tean, et see läägab teie. Siis ma tean, et see läägab teiega. Aga, noh, kus sõber PT Tracker vaatab tegelikult kõik mu haigelt pikad videod ära. Kui PT Tracker saab selle kapu hakkama, mina ei saa. Tilgus, et ma ei ratsi sellepärast ka, et see võtab nii kaua aega renderisemiseks. Põhimõtteliselt vaata 2 tundi seda videot, siis ülejäänud päeva see renderib sinna kodus. Võtab tüüd.
nüüd üks grizzly ei järge. Kaks metal rifle tracki veel. Ah, no. Aigas, ma ei ole olnud ruumi. Kolm grizzlyt siin. Võtta veel. Nearby end. Ah, okei, okay, siia veel ei saan panna. Ai, kas ma pidin enda Washingtoni baasiga näitama. Grizzlyd igal pool, mis haigelist. No. So, planteri panin siia või... Kurrat, me pandest planterit siia. Aga ma ei näe, siis ma olen pime. Ei, ma ei pannud. Planter pime siin. See on olemas. Kolm kolmeks. Neli. See on neli seda. Maybe panen midagi siia sisse. Anna. Pean ikka blueberry küll siia sisse panema. Siis muidu see ei ole õige. Twerk that ass, twerk that ass. Twerk that arm, twerk that arm, yeah. Twerk, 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 twerk that arm. Twerk, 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 twerk that arm. Okay, problems. Oh, I'm gonna just go to snipe this with the list in. I'm sorry, she's not pretty. Kurat! Kurat, nagu stand on niisid. Siin on päris palju valikuid. Siin meil on väikene grizzly. Ikka. Ja. Siis meil on siin hästi pikk grizzly. Ilma suppressorita. Siin on nagu seksuaalne grizzly. Sama asi. See on ilma suppressorita, nagu te näete. See on natuke suppressorit on, aga see ei aita. See on nagu... Ma ei hakka midagi teha. Ah, muidu, siis kui seda on nagu tõrkivad politsei nukast riietus, siis siin on see ka. Siin on väga palju valikuid. No. Nagu haigelt palju valikuid. Nii, ma võibolla teen nüüd tuuri. Nüüd siin pole midagi tuurida, aga no... Midagi ikka või... Mine! On see uks ütleb, et ma pean enda helikopteritega minema. Siin niimoodi tuuridega on ju... Ma olen täiesti nõus. Läheb siis helikopterisse. No jah, ma tean, et ma panin siia, spaanisin asjad sisse, aga siis kui legit teha, siis mul läks mõned päevad. Siis kui barbwire fence seda on ka võtta, siis selle ei ole üldse mingi kuu. Mitte väga, sellega ei lähe kuu. Kui see on mingi lazy ass ole nagu mina, siis küll ja läheb ja läheb ka, aga no siia saab just helikaga sisse lennada inimese, kes on serverist kaua mänginud nendal on inimeselt
palju helikoptereid. Koopi. Okei, okay, nii. Ja juba need väiksed sita tundavad. Oh shit. Come on, fuck it. No! It's glass. No, siin on surnud sentrid. Mina ei tea, miks pide zombid, no sa aru. Zombid on pided. Ja. Eks ma lihtsalt üles. The fuck. Okei, okay, oletame. Mängime. No, teil on fantaasid, no, siin hiiglusikud sentrid, no, sa aru, siis oletame jälle. Mitu prosenti? Ei. Okei, okay, see on mingi ootamisruum, jah, siis kuidas snaipid on ja see on grislid. Seksuaalsed grislid ja niimoodi, ja siis lähed siit taurisse, siis pum, on ju. Okei, ma loodan, et siin ei ole, okei, vaatame. Okei, neli ei ole kaotatud. Okei. Siin on storage. Igal pool industrial sinne. See on vaata hästi secure. Siin on igal pool barbed wire fence. Okei, okay, see episood ehitamine on kõik mõtet olnud. No, jah. Okei, okay. Lähme siis mu Washingtoni mappi. Okei, okay, nüüd peab natuke ootama, see ongi see probleem. Fuck, ma ei määnud selle peale. Näe, see newborn shrek ongi esile veel ka kohe. Nice. Nüüd peame ootama natuke. Tund ja 24 minut. Fuck. Ma, kui te kuule mind, siis ma olen mikrofonist kaugemale. Läinud korraks. Annes.
Nii, siin on siis mu Anuska. Ai, no ja see on ka häkkidega ja cheateriga. See vaata on, siis kui lähen öösel sinuta. Night. Siis ma lähen sinimäetikusse korraks. Siis lähen siit lennukiga maandun niimoodi. Okei, nii. Tei. Nii, see on mu hiiglaslik maja. Seal on mu garaasid. Need lambid töötavad küll. Aga ma tahan neid väga... Näe, see on mu swag garaas. Jaa. Oota. On mõne päris. Siin on mu autod. Siin maja sees pole väga midagi. Stantornis pole ka väga nii palju... näe, siin telekas. Tegelt one way glass. Ma ei salvage seda. Näed. Nüüd te saad aru, miks see läheb. Nagu... Isegi... Väga proodal arvati. Okei. Ja siis siin on mu kööginurk. Siin pole, siin majas pole väga midagi. Mul on siis Everettis. Siin kohas on ka üks baas. No. Joo, me ikkagi lastame seda ka. See video läheb mingi tunnel jagamiseks. Siin on mu... Jah. Kapid, siin on siin mu ilus narkots on ju, võtame mõned, siis läheme pilve on ju, kuradi või mitte, võtame siis uue oi, näe, oo, ma olen nii pilves off fuck, millastasin iga poole näe, oi Oi, ma olen nii pill... Mida f... Topelt. Oh god. Käsi. Oh, mida? Seda on nii raske on kontrollida. Oh, nice. Okei, ma ei ole enam pilves, kui sa võid ravnada maha. Siin on mu... tasa. Siin on jälle narkots. Siin on mu storage igal pool. Siin nurgas ma mõtlen enda elule. Rest. Ma täna varastasin pangast raha. Tapsin 100 inimest ära. Tapsin mõne megad ära. Ei.
Ma rutisin ühe... Tahate teada mille? Fuck. Tahate teada mille? Mille ma täna rutisin? Mitte midagi. Nüüd jah. Jah. Ma ei rutin midagi. See on väga ime muidu. Siis... No nägite asju seal... Nägite enne mul... See on pole siitagi. Siis... Ennem kui te vaatasid... Siin ei ole... Siin ei saa midagi näha. Kui te nägite siis... Mitu korda ma ütlesin praegu juba, kui te nägite? Poh. No siis, siin on mu hummingbird. Kaks tükki isegi on siin. Ja siis, nii. Nüüd lähme Everetti, mu teise baasi. Okei, ma lähen suht Everette suunas juba. Ärge murutsega, mul on väga kiire see helikopter on ju. Aga ta enam nägi. Kaugel ma olen juba. Oh fuck. Everette seal pool. Mis Everette on siis? Okei. Niin, nyt maantamme siihen. Kun Petty Trucker viitsib isegi siin kolläbi teha. Ma surin tõra. Nii. See on väga secure base isegi. Mingi 100 korda secure on kui see lennuvälja baas nagu ma praegu tegin. Siin on ikka tsi palju asju. Fuck. Ja need towerid on ja need on metallist tehtud ja siis... Sa lähed lihtsalt, jooksed, no rannid siia üles, võtad oma snaiperi välja ja siis... Oota, ma panen mingi skoobi peale. Military night vision. Boom! Lag. Okei, see oli siis mu esimene UNTURNED video. Kui teile meeldis, siis... See on niukene gruppe nagu... Valus. Ma arvan, teile on väga valus. Praegu see ei vea välja.
Oota. Voilà, c'est... Oota. Seda on väga raske kontrollida, ma ei tea. Nii, kui teil meeldis, likeige ja ma võibolla teen veel videosid. Vaatame, kuidas see esimene video läheb. Kuidas sellel seal video läheb. Kui läheb hästi, siis ma mõtlen sellele, et ma teen et ma teen veel UNTURNED videoid. Oh, muidu. Ma võibolla... ostan endale veel RAM-i. Ainea. Nii et... mine. Nii. Oota, ma proovin midagi teha. Likeige. Ma näitasin praegu thumbs up ja nii. Subscribeige, kui te olete lojaalsed. Siis... ja näeme. What the fuck? Ja näeme teid järgmises videos. Ciao. Ma pean nüüd kaamerasse vaatama kolmas kord juba ja näeme järgmises videos. See ei läinud enne. Ah, fuck.